zuva rakanaka, ndiro zuva rakanaka, ndiro zuva rakanaka. Uyai tishambwe muropa reGwayana, uyai tishambwe muropa reGwayana, uyai tishambwe muropa reGwayana. Ndiro zuva rakanaka, ndiro zuva rakanaka, ndiro zuva rakanaka, ndiro zuva rakanaka, ndiro zuva rakanaka. Uyai tishambwe muropa reGwayana, uyai tishambwe muropa reGwayana, uyai tishambwe muropa reGwayana. Ndiro zuva rakanaka, ndiro zuva rakanaka, ndiro zuva rakanaka, ndiro zuva rakanaka, ndiro zuva rakanaka. xela. Loko masiku ya nga maherile, loko wanyana misaveni, ndzi ta salisa ndzimba wanga, na ndzi ya kaya etilweni. Loko masiku ya nga maherile, ya ku hanya la misaveni, ndzi ta salisa ndzimba wanga, na ndzi ya kaya etilweni. Loko masiku ya nga maherile, ya ku hanya la misaveni, ndzi ta salisa ndzimba wanga, na ndzi ya kaya etilweni. U nga ndzi khomeletila, unetihluko misaveni. Loko Xikwembu xi ndzi vitana, ndzi ta pfumela ndzi xi landza. Manda maropani, manda maropani, manda maropani, manda maropani, uchitenda na utetelesa ndo zwi ḓivha. Manda maropani. Dzulani, dzulani no lugelwa uri ni swike ṱaḓulu. Ri ṱanzwe, ri ṱanzwe dzinguvho uri dzi si vhe na madondo. Ndi a ḽi funa dzina ḽa Mutshidzi, ndi a ḽi funa dzina ḽa Mutshidzi, ndi a ḽi funa dzina ḽa Mutshidzi, dzina ḽa Murwa muthu. Ndi a ḽi funa dzina ḽa Mutshidzi, ndi a ḽi funa dzina ḽa Mutshidzi, ndi a ḽi funa dzina ḽa Mutshidzi, dzina ḽa Murwa muthu. O ri laedza, o ri laedza uri roṱhe ri funane, na ene, na ene o ri funa a ḓa a ri fela. Ndi a ḽi funa dzina ḽa Mutshidzi, ndi a ḽi funa dzina ḽa Mutshidzi, ndi a ḽi funa dzina ḽa Mutshidzi, dzina ḽa Murwa muthu. Ndi a ḽi funa dzina ḽa Mutshidzi, ndi a ḽi funa dzina ḽa Mutshidzi, ndi a ḽi funa dzina ḽa Mutshidzi, dzina ḽa Murwa muthu. Pisalema, Pisalema 39 verse ya vhuna. Yehova Mutshidzi, ndi a ḽi funa dzina ḽa Mutshidzi, ndi a ḽi funa dzina ḽa Mutshidzi, dzina ḽa Murwa Muthu. Ndi a ḽi funa dzina ḽa Mutshidzi, ndi a ḽi funa dzina ḽa Mutshidzi, ndi a ḽi funa dzina ḽa Mutshidzi, dzina ḽa Murwa Muthu. Ndi a ḽi funa dzina ḽa Mutshidzi, ndi a ḽi funa dzina ḽa Mutshidzi, ndi a ḽi funa dzina ḽa Mutshidzi, dzina ḽa Murwa Muthu. Zwino uso ngotshalila dzitsu. Haleluya! Ai, kulikuwa ngati matikwana ari wandipila mzimu. Matthew 27 from verse 62. Khensa Xikwembu madyambu lama a hi buyeleni ka rito ra Xikwembu ka buku ya Matewu chapter 27 verse 62. Abantu baleli baba. Mateo 27 verse 62. Nga ḽa matshelo ḽo tevhelaho ḽa u ḓilugisela vhuṱambo, vhotshifhe vhahulu na vhafarisei vha ḓa vhoṱhe ha Pilato. Vha ri, Murena, ro elelwa zwe uḽa mudzio pfura vhathu amba kha ḓi tshila. Ndi ḓo vuwa ho fhela maḓuvha mararu. Ndi zwine ra ri laedza uri tshalo tshi lindwe, hu vhuye hu swike ḓuvha ḽa vhuraru, uri vhafunziwa vhawe vha sa ḓo ḓa vha mutswa vha kone u vhudza vhathu vha ri, o vuwa vhafuni. Mazwifhi ayo a vho ḓo vhifha a fhira kale. Pilato a ri, vhalindi ngevho, tshimbilani ni yo linda nga hune na ḓivha. Vhone vha ya vha tangisa tshalo nga vhalindi, vha kandisa tombo nga luswayo lwavho. Haleluya. Kariye ka Petro ya u thoma chapter 3 verse 18. Amen. 20 ya to 18 to 19. Petro yo thoma chapter 3 verse 18 to 19. Hu fana Kristo o vhuya fela zwivhi kathihi, o lugaho a fela vha songo lugaho, uri a ri ise ha Mudzimu. O vhulawa lwa ṋama, o tshidzwa lwa muya. O ralo o ya yo funza na mimuya i re khothoni. Amen. Amen. Mateo 26, 27 verse 62. Mateo chapter 27 verse 62. Loko ri xa hi siku leri tlhandlamaka ra ku lunghisa, vaprista lavakulu ni vafarisi va hlengeletana eka Pilato va ku, Hosi, ha anakanya leswaku muxisi yoloyo loko a hanya u te, ndzi ta pfuka hi siku ra vunharhu. Hikokwalaho u nga lerisa leswaku sirha ri languteriwa ku ko ku fika siku ra vunharhu, hikuva kumbe vadyondzisiwa va yena va nga n'wi yiva, va ta ku eka tiko, u pfukile eku feni. Kutani mavunwa wolowo kunene ma ta tlurisa loyo rhanga. Verse 65. Pilato a ku eka vona, mi ni valanguteri, yanani mi ya langutela hilaha mi swi vonaka ha kona. Kutani va ya va tiyisa ribye hi mfungho wa vona, va veka ni valanguteri enyangweni ya sirha. Amen. Petro yo sungula chapter 3 verse 18. Peter wa sungula chapter 3 verse 18. Hikuva na yena Kreste u twisiwile ku vava kan'we hikokwalaho ka swidyoho, yena la lulameke ematshan'wini ya lava homboloka, leswaku a ta tiva ku hi tisa eka Xikwembu. A nga yena la dlayiweke hi tlhelo ra nyama, kambe u hanyisiwile hi moya lowu engeteke a famba ha wona ku ya vitana mimoya leyi ingi yi ri ekhotsweni, leyi inge yi tiarisa khale loko Xikwembu xa ha langutele hi ku leha ka mbilu eminkarhini ya Nowa, areka yi ri karhi yi akiwa. akiwa leyi vanhu va nga ri vangani va ntlhanu na vanharhu va ponisiweke ha yona ematini. Amen. Haleluya. Amen. Ee, havha vha vhotshifhei vho vha vha tshi zwi ḓivha zwori Jesu Kristo u ḓo vuwa. Vaprista lava a va swi tiva ku Yesu Kristo yi ta pfuka. Ngauri vho vha vha tshi khou vhona zwimanga thindiyeli wa vusa Lazaro. Hikuva a vona swihlamariso a ni hi yena a nga pfuxa Lazaro. Ee, na uḽa wa wa Gadara. Na luya wa le Gadara. Hu tshi bva mimuya ya 2000 khaye. Loko ku huma mimoya ya 2000 ka yena. Ee, na na Ee, na vha mapele vha vha tshi fhola. Na lava Na va vho va vhulwadze hola. vha vha tshi fhola. Amen. Ho vha hu si na vhulwadze vhune Jesu Kristo a sika. Na uḽa wa ngei Betsaida a fhola. Amen. Ee, ndi thi ndi a vhona ndi uri mbilu dza vhathu dzi a amba uri hetshi ndi tshone kana si tshone. Amen. Zwino vho tshifhe vha vha tshi zwi ḓivha zwa uri ndi- ndi ndi munna wa zwimanga uyu. Amen. Hezwi vha tshi ri hai Pilato ra ri khombela zwa uri ri fhe vhalindi hangei ngori houḽa munna ee u ḓo ri a a a tovhalela nda sa ḓo amba zwiṅwe a ri a a a a thome kha 62. Vaprista lava a va swi tiva ku Yesu i ta pfuka. Timbilini ta vona a swi vulavula ku loko a vulavula nchumu wa xi endla. Hikuva va swi vone a kha a endla swilo swo hlamarisa, va swi vone a kha a pfuxa vafu, va swi vone a kha a horisa mavabyi hi ku ku hava vuvabyi lebyi yimaka mahlweni ka yena. Alright, a a a vha ndi to vhala. Amen. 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 Haleluya. Amen. A vha ndi ndi vhale afha. Amen. Ee. Amen. Ee, hafha hu khou pfi. Ee. Oh, ee, 62. Amen. Nga matshelo ḽi tevhelaho ḽa u ḓilugisela vhuṱambo, vhotshifhe vhahulu na Vhafarisei vha ḓa vhoṱhe ha Pilato. Vha ri, Murena, ro elelwa zwe uḽa mudzia u fhura vhathu a amba a kha ḓi tshila. Ho vha hu sa upfi ndi mufhura vhathu ni. Vha vha tshi khou amba vha fhura vhathu nga mbilu. Mbilu dza tshi khou ḓivha zwa uri houḽa ndi mu amba ngoho. Zwa zwi bivhili hezwiḽa zwithu. Mulomo wa vha khou ri vha a fhura. Mbilu dza ri ha u amba ngoho. Ee, thi nga khou zwi vhona. Milomo yo vha i khou amba zwa uri u ya fhura. Mbilu dza ri vheni ndi mu amba ngoho. Ee, thi nga khou zwi vhona. zwiḽa zwo to ita hani hoyu munna u ḓo vuwa vhafunziwa vha ḓo bvisa ngoho tshi ndi khou zwi vhona na riṋe nga ri madekwa tshi ita zwa uri hu na vhaṅwe dzhena musoni vha vho no swika 11 na riṋe a ri ra tenda ipfi ḽa mudzimu u fana na vhone vha nga wana hu tshi hangula 30 ipfi ḽa mudzimu ra tenda zwori mudzimu maṅwalo awe a khou amba ngoho ipfi ya hanguliwa i a nga hanguli nga vhafunzi vhathu mara i hangulwa nga u tenda zwine ipfi ḽa mudzimu ḽa amba ya uri a ita vhuṱolo ipfi ḽa mudzimu ḽi ita vhuṱolo ḽone ipfi ḽa mudzimu na iwe mutendi vhukati ha vhili vhavhili hu ita vhuṱolo wa sa tenda vhuṱoli ha vhu itei u ḓo huma wo ralo mara wa tenda u ḓo ṱuwa wo wana Jesu Kristu ndi khosi vhathu vha mudzimu vhuṱolo vhu ita mbiluni ya muthu vhu ita ipfi ḽa mudzimu ḽi khou vhaliwa hona time wa tshithanga ri a vhona hangei u dzula vha khou hangei Jesu Kristu hoyu o swika nga pfunzo ya uri shandukani vhari muvhuso wa mudzimu u tsini itelwani zwori zwa vhudzulo vhafu vhafuni na Jesu Kristu a vha khou vha shumedza Galilea havha vhathu vha vhe na pfunzo nthihi vha vhe tshithu tshithihi paradise hu ya lushaka wa Veri vanhu lava a va swi tiva ku loko siku ra vunharhu ri fika leswi nga vulavuriwaku swi ta endleka vhele swi ta endleka that is why va ku a yeni ka Pilato siku ra vunharhu ri nga se fika hi ya hi ya tlangisa sirha hi varindzi hi mhaka ya ku n'wanuna lowu u ta pfuka ene va swi tiva ku loko vadyondzisiwa va yena va ta va nga ta va nga khomangi mafumo hi ku a va le kuleni swa nyama hi vona lava khomaka mafumo va ku ni kombela mi ni pfumela ni vulavula na munhu wa le ndzeni va ku wena munhu wa le ndzeni rito ra Xikwembu ri kha ri huma so i ntiyiso so pfumela ka rito ra Xikwembu va ku hinkwerhu a ni ve ri ku na levhele leyi nga ponisiwa va ku hinkwerhu loko ho pfumela rito ra Xikwembu leri teti hi nga nghena ka mmuso wa Xikwembu Alright, verse 69 amen Pilato a ri vhalindi ngevho tshimbilani ni yo linda nga hune na ḓivha tongo vha khou vha hoyetho vha khou tamba vha vhathu hafhu houḽa ndi munna wa zwimanga o vha tshi ḓivha ḽifhasi ḽoṱhe tshi Jesu u khou ḓivha u swika na Afrika yoṱhe kha shango ḽine Jesu Kristu a si ḓivhe ndi ḽifhio tshi vha khou ḓivha Jesu Kristu u khou shumana u swika nga ano madekwana vhathu vha mudzimu ra tenda ipfi ḽa mudzimu a huna tshi sa itei that's why hu na chorus yo no ri tendani fhedzi nga u tenda zwoṱhe zwi a itea nga u tenda zwoṱhe zwi a wanala zwi wanala nga mini u tshi ḓivha uri ndi khou tenda ipfi ḽa mudzimu wa mbumba ndi khou tenda Mafhungo khea ri a vhona Adamu na Eva a vho ngo tou habelidzwa, a vho ngo tou habelidzwa, vho fhiwa free, vhone vha khetha lufu. Na nga ano madekwana vhutshilo ni to khetha. Vha nga dzhia vhutshilo vhu sa fheli kana vha vhuraha, mara ḓuvha ḽa vhufhelo, ḓuvha ḽa lufu ndi yone ine vha ḓo amba ngoho. Zwori hangeini kha hangeini Tshiyombo ho vho khou ambiwa ngoho i si na tshiṱahe, nda ḓi dzhiela fhasi. Jehova ri ḓuvha ḽa ṋamusi khou ṱuwa vha sumbedzwa dzhende heyi vha khamusi a huna tshithu tsho no vha vha fura lufu muthu o fa muita zwivhi. Hey, ngori na vha khou bvela na khou vha tsitela lufu u vha ne Mudzimu, u vha ne Jesu Kristo. Tshiri maṅwaloni o amba ari ndi Johani u songo ofha, ngori ndi nṋe muthomi na mubvuledzi, pfono dza lufu na vhudzulo vhafu dzi na nṋe. Vha tshi ṱuwa Jesu Kristo ndi hone no tshilula. Tshiri vha vhona ri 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 nga hu khou holela ene wa tshifhambano uri vhutshilo vhu fhano dzhendeni. Zwivhi ni khou ri mini ngazwo? Zwivhi kha zwi sale. Ngori no beba thulusi, no beba ṅwana wa muṅwe munna wa Jesu mutshidzaho. Hafhi zwivhi ndi zwa Sathane. Tshiri vha vhona mara ri wanani ngori u na zwa huna mulayo. Tshi nga khou vhona a huna tshithu tshine vha nga si tshi ite ṱaḓulu tshi si khou vhonala. Tshiri vha vhona a huna tshithu tsho no lemela u fhira vhuvhi, a huna tshithu tsho no tambudza tsho no tambudza muthu u fhira tshivhi. Ndi zwone zwo no vha sobodza vhathu. Muthu hana mulalo, u ya litsha u wana u amba na muṅwe na kwanidzo u tshi khou ri mbiluni u ḓo fhumula, ha vhori vha khou vhanga mulilo mo. Veri va tshika ku vulavula na un'wana u ku mbilu yi ta rhula u va u kha u vanga swilo swi ya henhla. Veri vutomi wo tilangela wena n'wini. Veri Adamu a nga a nga lo fosteriwa i yo langa yena n'winyi a tilangela ku fa. Va ri na wena sweswi u nga langa ku fa kumbe i langa ku hanya. Mara loko wo fa u nga pfumelangi veri tende leri ri ta yima loko u fa ri hlamusela ku u yo ala a wu nyikiwe ku u langa ivi wena u langa ku fa. Veri Pilato loko a va byela ku va languteli hi valavo veri yena a kha swi tiva a yo tivalavulela njhe mara a kha swi tiva ku n'wanuna lowu u ta pfuka. Veri ivi a teka vadyondzisiwa va yena va ende a va siya endleleni a teka van'wana a famba na vona a ya a ya khongela. Loko a heta ku khongela ku va ku nghena khotse navusiku veri a yena ngheni navusiku mara ta van'wana ti nghena na nhlekani. Loko se a heti ku khongela veri a suka a famba. Veri loko a kha a famba se a tengisiwile swi helile se u ya ku dlayiweni. Veri Xikwembu a xi kha xi tirha na xona xi vulavula na Simoni wa Kirene ku wena Simoni tshika ntirho hi mhaka ya ku a yi ri pulani ya Xikwembu ku ri Simoni a ya rhwala xihambano ku tintswalo ti ta la ka hina vanhu va le handle. Amen. Haleluya. Tshiri ri a vhona e hafha hu no khou pfi hu pfa Kristo o vhuya a fela kathihi, o luga a fela vha songo lugaho, uri a ri ise a Mudzimu. O vhulawa ṋama a tshi zwala muya. O ralo a yo u funza na mimuya i re khothoni. Mimuya i re khothoni ndi zwone, ndi havhaḽani vhathu vhe vha vha khou kolela nwa tshifhinga tsha maḓi mahulu. Maḓi a maḓi a ḓa vha fhedza, vha swika vha dzhenisa tshiṱokisini tsho no fhisa tsha Mudzimu. Ha fhela miṅwaha tshi fhaḽa fhethu ho vha khou fhisa. Mara muingameli vha tshi ri vhudza musi vhana vha ri hai, vhone nga lwavho vha tou vha na nḓivho ya zwa uri ngauri hafhaḽa fhethu hu ya fhisa, a vha koni zwa uri Jesu Kristo o swika hu na muthu na muthu ori ha nṋe ndi khou sala, a hu na na muthu na muthu o tenda u sala. Zwino vhathu vha Mudzimu ndi uri ngano ngano madekwana vha vhona ari vha khou nyagwana vhutshilo vhu sa fheli vha tshisani, ndi u tou amba zwa uri Jesu Kristo zwivhi ndo guma tsha ḓo dovha ntevhutala. Alright, ndi uri nga maanḓesa ari vha ndi khou nyagwa angula zwivhi, vha khou nyagwa angula zwivhi, mafhungo ane vha nga ita mbiluni ndi a ndi a uri kha zwivhi ndo guma tsha ḓo dovha ntevhutala. A zwo ri nṋe ndi amba ngoho, nṋe ndi ḓivha ndo amba ngoho, mara ntevhutala. Tshi vha khou zwi vhona. Tshiṅwe tshithu tshine vha nga ita ndi u tou ri arali ndi nga vhudza hezwi zwa Mudzimu zwi ṱoḓa lutendo, vha nga tenda vha ri zwivhi tsha ḓo dovha vho vhuya vha ri zwa mingavheli vha ri arali wa nga ri zwivhi no mo tshi tsha ḓo dovha nda fara wa fa khou dzhena ḽiṱaḓulu. Tshi vha khou zwi vhona. Tenda vha wana ndi uri tshivhi tshi na riṋe. Muimo tshi dzhenwa nga Ḽavhuṋa, na tshi dzhenwa nga Ḽavhuṱanu, na tshi dzhenwa nga Mugivhela ṋamusi, zwi tshi khou fhembeledza uri laṱani zwivhi ma. Vhone vho sokou gagadzela. Laṱani zwivhi, u khou fhembeledza mulaedza uri laṱa zwivhi fhasa fhasi. Vhutshilo vhu sa fheli khofhu. Vhone vho gagadzela zwivhi. Ri khou zwi vhona uri vha ḓo ṱuwa na thaidzo. Haleluya! Ngari hoyu muvhuso wa Mudzimu vha vhona u itisa hani? Hoyu muvhuso wa Mudzimu vha hanefha kha tshidulo vha rembuluwa, vho no rembuluwa vha hangula zwivhi hanefha. Hezwo zwithu zwo ita uri zwi itee kha muthu muthihi zwi zwivhili. Vha thoma nga u rembuluwa zwi vha tshekha u ṱoḓa khangula zwivhi vhavhili. A vha tshivhili kha khangula zwivhi vha songo zwo ri kha ḓo dovha. Vha thoma nga u anamedza uri kha zwivhi ndo guma. Vha tshekha ngula zwivhi vha wina. Tsho thoma ndi u rembulwa vho dzula hanefho. Vha thoma nga u rembulwa vha anamedza uri kha ḓo dovha vha fana. Vha tshi ṱoḓa khangula zwivhi vha i wana nga ano madekwana. Tsho thoma ndi u rembuluwa. A si u gidimela khangula zwivhi vho gagadzela mishumo mivhi. U thoma wa rembulwa tsha ḓo dovha na fhasa. Tsha ḓo dovha na hwala. Ndi khou sia muhwalo kha Paseka. Ndi khou nyanga u takuwa dzhambani ḽanga kana saga yanga kana fagi ḽanga ḽi si na tshithu. Hey, tshiri ya vhone that's why rali ri na vhaṅwe vhafunzi vha tshiri wa muṅwe muvhuso a ima muṅwe muvhuso. Nga ano matekwana kha uwe wa sipfi. Dzhena. Sipfi ḽi tshi bva nga fasiṱere ḽi ṱaḓulu ḽi dzhena nga muṋango. Ndi zwine zwa khou ita nga ḽi madekwana. Tenda na tenda. Zwori maṅwalo hai amba ngoho. Hangei vhudzulo vha Jesu yo o yo funza vha maḓi mahulu vha tenda. Nasi zwivhi ndi a sia ndi takuwa netshele. Ndi ita nga ḽi madekwana. Tshihulwane vha tenda zwori Mudzimu anga. Hafhanoni hu khou ambiwa nga iwe afika ṱaḓulu na ḽifhasi. Hu khou ambiwa nga iwe afha kha thanda ifhambana. Zwivhi ndi khou sia fhasi. Vha vhone hu na muwane hu na vhaṅwe vhathu vhane vha vho ḓa dzimbusoni kana kha pasekani thi nga takuwi. Vha vhuya vha tou hwala vha dzhenisa goloi vha tshi ri Mudzimu wanga na hayani thingani. Thi vha khou zwi vhona? Vha vhuya vha dzhenisa mmeteni a laṱa nguvha ndi khou ḓi hwaba na Murena. Hangei dzheni ri thoma u hangula zwivhi. Iseni tshelede ndi ṱangane na Murena. Ndi muthu o anaho. A tshi ḓo zwo nasi ndi a wina. Ni sa thu ndi khou ndi khou wana vhutshilo vhu sa fheli. Thi ndi khou ri ri milingano na ḓiwana. Ngori zwivhi zwo vhilingi zwi khou vhilingana afho nga ngomu. Ni khou nyanga u dovha na lidzola kombole. Vha khou nyanga u dovha vha ḽa matsheka tsha u fhura. A tshi pfi tsani tsheka tshi ni ise kha kha mufunzi vha ndo kona vha ri ha hone. Hu khou nyanga u ḽa matsheka tsha mahala. Hano matsheka tsha mahala khou vhaisa muliloni. Jesu no mafoni a vhathuthi dza muthu a songo vha malaho. Mudzuli kha ndi tshilikadzi isina founu dza muṅwe munna. Hei founu dzau kha ḽi ṱaḓulu. Vhutshilo vhu sa fheli kha uri founu dzau. Hei Yesu Kristu kha vhe munna wau. Avha vha tshidza. Vha vhudze ni lufi Vhona thekhisi na na ro guma. Na fika kha vha kha vha isa hafha ha mufumakadzi wavho na vhana. Ari vha mathekasi vha landula. Founu vha thutha. Na fiki ṱaḓulu ndi Ndi thutha hanefha vho dzula. Zwori he ndi tshi dzhena hedzi founu dzashu ndi tsheo. Mathekasi vha landula vho dzula hanefha. Heiḽa thekhisi tsha tsha ḓo dwadala mathekasi o no bva kha iḽa thekhisi ya vho Malo a khou amba zwithu zwa tshiṱahe. Vha ngola fhivhale. Amen. Ni a ngola fhivhiliane. Amen. Hey?